selalu biru Tetapi dia berjanji selalu menyertai Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata Tetapi dia berjanji berikan kekuatan Jangan pernah menyerah. Mari saudara, bersama-sama pagi hari ini kita merenungkan setiap kebaikan yang Tuhan berikan dalam hati kita. Pemberian anugerah Yesus penebusku, kasih surga yang tak tertanding, sukacita kebenaran yang bebaskan, kasih sempurna damai yang kekal. Harapanku hanyalah pada Yesus, hidupku berpaut padanya. Oh betapa indah dan mulia bagianku karena Dia Kristus dalamku. Dalam setiap lembah kekelaman Tuhan ada di situ, amin. Dia menjagai kita. Mari cuma Tuhan sama-sama katakan. Dalam kelam ku tak pernah sendiri, di pihakku Sang penyelamat serta dalam kekuranganku sukacita, sebab kuasanya sempurna dalamku. Ku tak takut, Ku tak takut karena Dia gembalaku, dalam lembah Dia yang pimpinku. Oh maut dan sengsara telah dikalahkan karena Dia Kristus dalamku. Dia yang menebus kita, menjadikan kita ciptaan baru. Come on. Di dalam Dia yang tanggung semua dosaku, Yesus yang pegang hari esokku, darahnya yang tercurah ampuniku, Dia bangkit untuk mengalahkan maut. Ku percaya, Ku percaya Dia kalahkan dosaku, sekarang dan untuk selamanya. Oh betapa heran ku telah dibebaskan karena Dia Kristus Sama-sama angkat suaramu katakan ku percaya. Ku percaya Dia kalahkan dosaku, sekarang dan untuk selamanya. Oh betapa heran ku telah dibebaskan karena Dia Kristus dalamku. Terima kasih Tuhan buat pengorbananmu bagi kami. Setiap nafas kami memuji namamu. Shalom, selamat pagi, selamat berhari minggu ya kita semua. Puji ke nama Tuhan, kita ulih begempuru baru baka ke pagi tu. Taja pa kita hanya gempuru ngena live streaming tu aja tang aku pechaya dini pun endur kitai nama pengawa kitai uh, baka ke jam diatu mingit tauka mayuh uh, kita begempuru begulai aku pechaya dia bisi Roh Kudus Tuhan tu uh, di tengah-tengah kitai. Nya alai aku mai kitai uh, bela datai ngagai Tuhan uh, kitai besampi ke ruang bilik kitai, kitai besampi ke. Uh, raban gereja kitai awakka Tuhan ti selalu nyaga ngibun kitai. Kitai besampika uh, raban gereja kitai ke benung gawa, ke benung sakit di rumah tauka di hospital kitai bela besampika sida iya awakka Roh Kudus Tuhan ti ngelawa sida lalu negu tubuh sida sida deka digeraika. Kitai mega besampika bansa kitai awakka mayuh agi orang ke bedau arapka Tuhan deka datai ngagai iya nerima Tuhan dalam pengidup sida iya. Lalu kitai mega besampi ke menua kitai awakka penyakit covid tu deka badu nyelekai di menua kitai. Sebedau kitai ngepunka gempuru kitai aku ngumbai kitai dalam sampi kitai datai hadir ngagai hadirat Tuhan. Haleluya. Haleluya. Haleluya Tuhan terima kasih atas kesempatan ti diberi nuan ngagai kami baka ke pagi tu Tuhan atas pemanah pengasih penyinut nuan Tuhan ngagai kami kami ulih datai begempuru baru baka ke pagi tu taja nengah live streaming tu aja Tuhan kami tetap bersyukur laban kami agi ulih muji lalu nyembah nuan Tuhan baka ke pagi tu Tuhan kami datai ngemai ati kami ti pemadu baruh Tuhan minta saup ari nuan Tuhan pulih ke menua kami Tuhan pulih ke bangsa kami Pulih ke raban gereja kami, pulih ke ruang bilik kami Tuhan. Kasih ke kami Tuhan, ampun ke penyalah kami, kami ngaku kami mensia ti bedosa, kami ngaku kami udah bala amat ngereja ke pengawa ti enda dikerindu nuan Tuhan. Nya alai Tuhan ampun ke kami Tuhan lebuh awak ke kami layak di ngadap nuan Tuhan. Baik kami pulai baru Tuhan lebuh kami limpang ari lalu jauh ari jalai nuan Tuhan. Teguh ati kami, teguh runding kami Tuhan, awakka kami deka nesal ke penyalah kami lalu pulai baru ngagai Nuan Tuhan. Baik mega bala orang ke bedau arap ngagai ngagai Nuan Tuhan awakka sida deka nerima Nuan dalam pengidup sida lalu sida deka diselamatka di dudi hari ila Tuhan. Haleluya Yesus Tuhan, pulihka menua kami Tuhan. Segala kuasa kegelapan, kuasa setan, sakit penyakit kami patahka di dalam nama Tuhan Yesus. Semua utai nya deka diburu, deka di uh, uh, rusakka mega awakka dalam menua kami tu Tuhan, kami deka dipulihka baru Tuhan. Hari Yesus Tuhan, semua orang ke sakit di hospital, deka, uh, disakit di uh, rumah mega Tuhan deka digeraika. Saat tu juga Tuhan kami besampi ngagai nuan Tuhan. Tegu sida Tuhan awakka bilur kesembuh nuan Bila kesembuhan nuan Tuhan deka datai ngelawa sida ai ditu Tuhan. Lalu sida deka digeraika di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya Yesus Tuhan terpuji mih nama nuan Tuhan. Kami mega nyerahka gempuru kami baka ke pagi tu Tuhan ngagai jari nuan. Awakka uh, gempuru kami deka bejalai enggau lancar ari pun sampai pengujung tu lagi Tuhan. Kami nyerahka orang ke ngiring pemain muzik, uh, penari rebana, backup singer, Enggau orang ke deka ngenataika jaku Nuan lagi Tuhan, ngagai jari Nuan. Awakka Nuan ti meri sida pemanai penemu ti datai ari Nuan. Kena sida iya nitihka peneka Nuan Apai. Haleluya Yesus Tuhan. Segala kuasa setan, kuasa iblis ti deka ngachau kami begempuru baka ke pagi tu, kami muru dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya Yesus Tuhan terpuji meh nama Nuan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami besampi. Amen. Ok aku deka nyerahka seterusnya ngagai orang ke ngiring. Shalom ngagai kitai semua, selamat pagi ngagai kitai semua. Uh, pagi tu arap kitai sama-sama muji Tuhan au. Uh, kita belagu belagu lagu ti meredu. Sama-sama kita belagu. Berlagu lagu ti merdu, Begempung dalam pemani, Kita tu sama sebilik, Sebilik enggau Tuhan. Roh Iya nyadi saksi, Nyadi. Kristus menjadi sebab sampai itu. Amen. Terima kasih ngagai orang ke ngiring diatu aku nyerah ke seterusnya ngagai orang ke ngedatai ke firman Tuhan. Shalom. Selamat pagi semua anak-anak Tuhan. Baka ke pagi tu selamat begempuru, selamat muji lung besai ke nama Tuhan lalu selamat kitai mega diau likun dalam pengasih enggau pengerindu Tuhan sekumbang ke PKP tu neh. Nyadi pagi tu kitai gaga ati laban kitai ulih begempuru lalu belajar mega ke Jaku Tuhan ngambika kena meransang pengarap kitai laban sebagai orang ti arapka Tuhan kitai perlu ke Jaku Tuhan ngambika dikena uhh kena meransang pengarap kitai semua neh. Nyadi pagi tu aku deka bekunsi ke Jaku Tuhan ngagai semua kitai enggau siti rambai jaku ke munyi tu tauka tema iya nya Ati Tetap Teguh Ketegal Semaya Tuhan. Okay nya jaku tema jaku Tuhan ke diambi kitai dipelajarka kitai pagi tu. Nyadi kitai. Okey, kitai muka bup kudus kitai. Okey, kitai meda ba uh, Rom, okey. Rom bagi 38 ayat 31 ngagai uh, 35. Okey. Rom bagi 38 ayat 31 sampai 30 5 ok. Aku bacha ke kitai au. Ok. Begitu ku munyi iya. Enti pia ba ayat ke 31, enti pia baka ni ku jalai kitai bejaku ke pasal utai tu? Enti Allah Taala setanah enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? 32, Allah Taala enda ngalau anak Iya empu, tang nyerahka Iya ke kitai semua. Enda ka Iya enggau Jesus Kristus deka mega meri kitai semua utai ti bukai? 33, Sapa ulih bedawaka orang ke udah dipilih Allah Taala? Allah Taala empu ke ngumbai kitai nadai penyalah. Sapa ulih ngukum kitai? Jesus Kristus ke udah mati, ke udah diangkatka idup baru, ke duduk mua ari kanan Allah Taala, ke deka bejaku ngarika kitai. Sapa ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus? Kati penusah, tauka pemedis, tauka pemerinsa, tauka lapal pungkang, tauka penyeranta, tauka utai ti tau nganu nyawa, tauka pedang ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus. Ok, nya munyi jaku Tuhan ke dibacha kitai pagi tu diambi ari Rom bagi 38, ok, ayat 31 sampai 35. Ok. Ok, nyadi jaku Tuhan tu dikunsi laban aku berati tauka meda nama utai ti nyadi kelebih agi ba maya ke diatu iya nya diatu kitai dalam uhh pandemi au pandemik covid 19. Nyadi semua orang nemu mit besai au biak enggau tuai semua nemu magang pasal covid 19 tu. Ti udah nyadi di serata dunya, di menua bukai, di menua kitai di Malaysia, di menua kitai di Sarawak, penyakit tu tadi majak ngelekai. Nyadi enti kitai beratika dalam beberapa hari ke udah, angka kes tu tadi balat amat ngirauka ati kitai laban Mayuh orang ti kena laban penyakit covid 19 tu tadi au. Nyadi enti kitai berati mega di hospital endur orang ke berubat diatu makin penuh. Au. Nya meh ti ngasuh kadang-kadang orang tu tadi nyau tusah ati. Nyau nadai daya agi. Au. Nyau nadai daya agi. Ketegal penyakit covid tu mega mayuh orang lenyau pengawa ketegal Ekonomi mega. Okay, ekonomi tauka bidang-bidang industri tauka kedai tauka nama pun bisnes tadi nadai ulih dibuka. Nya ti ngujungka masalah ekonomi mega nyadi ba menua kitai lalu mega di serata menua-menua bukai mega. Nyadi ari utai ke nyadi tu tadi dia kitai au enda ulih ngandalka pengering kitai empu. Nama kebuah aku bejaku munyi nya laban penyakit ke ditapi kitai iya siti penyakit tauka virus ti enda dipeda mata kitai. Iya ulih nyerang kitai, ulih inggap ba tubuh kitai sebarang maya. Nya alai meh perintah nya alai nya kebuah perintah ngaga diatu aaa bisi PKP tauka ngena SOP magang. Nama kebuah laban kena nagang penyakit. Tang. Laban kitai betapi enggau utai ti enda dipeda, nya meh kebuah kitai perlu ngelaban utai tu tadi ukai semina kitai nyaga SOP SOP kitai tang mega kitai selalu bepanggai ba Tuhan, ba Allah Taala kitai tu tadi. Ngambika Iya ti nyadika pengibun enggau penyaga kitai dalam pengidup kitai tu tadi. Okay. Ngambika kitai tadi seruran likun laban kitai pechaya sereta arap bahawa Ba pengidup kitai tu tadi bisi Tuhan au ti nulung kitai, ti nyaga kitai, ti ngibun kitai. Tuhan meri ke kitai kekuatan, Tuhan meri ke kitai pengering, Tuhan mega meri ke kitai okay meri ke kitai uhh antibody ti kuat mega. Okay ha nya alai pagi tu aku bekunsi ke jaku Tuhan tu ngambi ke kitai nya terus au mengkang Ati kitai nya tadi munyi ku rambai jaku kita tadi mengkang tetap okay ngagai Tuhan. Mengkang tetap teguh ketegal Tuhan besemaya okay tauka ketegal semaya Tuhan ngagai orang ti arap. Okay nyadi enti kitai enda arap ke Tuhan aaa kira ke pelaba ke aku enda sida iya entu ngibuh ke utai ti beketu. Ketegal nama nyangka sida iya bedau kala ninga jaku Tuhan tauka Ketegal sida iya enda nemu pemendar tauka bedau nyadi orang Kristian, bedau nerima Tuhan. Nya meh kebuah pagi tu aku bekunsi ungkup orang ti udah nemu Tuhan, ungkup anak-anak Tuhan, nyadi bepanggai meh ba Tuhan. Ngambika kitai ngembuan ati, ke ati ti teguh, ati ti tan dalam kitai napi bemacham-macham masalah utai ke nyadi jam ke diatu ketegal penyakit covid nya ti ngujungka mayuh utai nyadi, masalah nyadi. Ketegal ekonomi mayuh orang aaa nama nya tadi enda ulih bekerja lalu mayuh orang suntuk nadai utai dempa, nadai duit lalu orang sanggup ngereja mayuh macham utai kena ngiga duit tauka kena meli pemakai. Nyadi menyadi ti dikerindu ku dalam Tuhan Jesus. Kitai pulai ngagai jaku Tuhan, kitai pagi tu au. Okay. Nama janji Tuhan ke ulih dipelajarka kitai ari jaku Tuhan ke dibacha kitai pagi tu ba Roma lapan ayat 31 sampai 35 tu? Iya nya okay, ya, janji Tuhan Ngagai kitai, ba ayat ke 31 iya keterubah nya, Allah Taala setanah enggau kitai. Ke enti kitai meda uhh jaku Tuhan dia, ku iya, enti pia baka ni ku jalai bejaku ke pasal utai tu, enti Allah Taala setanah enggau kitai sapa ulih ngelaban kitai. Ok, Allah Taala setanah enggau kitai. Dalam kitai ti. Penuh enggau keadaan ti enda menentu jam ke diatu, kadang-kadang kitai perlu ke orang ti nyukung kitai. Au, nyukung kitai dalam pengidup kitai tu. Enti kitai ngandal ke kaban belayan, enti kitai ngandal ke jiran kitai, enti kitai ngandal ke kaban kitai, sida iya pen bisi penusah, sida iya pun bisi masalah, sida iya pun bisi kekurangan, sida pun bisi beban ke perlu ditapi, San sida iya tiap hari. Nya alai sebagai orang ti arapka Tuhan, aku gemai kitai anak-anak Tuhan, au, anang ngandalka mensia. Manah agi kitai ngandalka Allah Taala ti kuat, ti kering, ti ngaga semua utai. Nya meh ti patut dikandalka kitai nyadi orang ti ulih nulung, ulih nyaup kitai. Okay. Lebuh Tuhan udah setanah enggau kitai, lebuh Tuhan rinduka kitai, aku pechaya menyadi, Au. Aku pechaya nadai utai ulih ngelaban kitai. Okay, nadai utai ulih ngelaban kitai. Penyakit enda ulih ngelaban kitai. Taja pen kitai kena penyakit, tang aku pechaya enti Tuhan deka ngeraika kitai, kitai sigi gerai. Kitai mega ulih gerai. Amin. Nya alai menyadi ti dikerindu ku dalam Tuhan Jesus, aku ngemai kitai. Okay. Tetap meh kitai di dalam Tuhan. Ngambika lebuh Tuhan Allah Taala nya tadi setanah enggau kitai, nadai utai ulih ngelaban kitai. Tu siti semaya Tuhan. Okay. Iya madah, au, Tuhan tu madah, Iya madah, Iya setanah enggau kitai. Okay. Lebuh Tuhan nya setanah enggau kitai, nama pun masalah kitai, nama pun utai ti nyadi, kitai pechaya Tuhan deka meri kemenangan ungkup kitai. Lalu seterusnya, Okay. Kedua, ba ayat ti ke 32 dia, kedua, semaya Tuhan iya nya Allah Taala meri utai ti dipeguna kitai. Okay. Allah Taala meri utai ti dipeguna kitai. Okay. Ba ayat ti ke 32. Allah Taala enda ngalau Anak Iya empu, tang nyerahka Iya ke kitai semua. Enda ka Iya enggau Jesus Kristus deka mega meri kitai semua utai bukai. Okay. Enti Allah Taala ulih meri Anak tunggal Iya Jesus Kristus ngagai dunya ngambika mati di atas kayu salib kena nebus dosa mensia, aku pechaya Allah Taala kitai pun Ulih Jesus Kristus ulih meri utai ngagai kitai. Iya nya utai ke dipeguna kitai dalam pengidup kitai tu menyadi. Amin. Okay. Kitai anang kakang ati. Laban kitai nemu dalam situasi ti sulit tauka tusah begitu ketegal ekonomi ti enda menentu, mayuh kitai ngasaika kekurangan. Au, kekurangan tauka ari segi duit ringgit, ari segi pemakai, ari segi utai ke dipegunaka kitai. Au, mayuh kitai diatu ngasaika keperluan dalam pengidup kitai nya tadi nyau enda tentu ulih dipenuhka kitai. Tang, enti kitai arapka Tuhan Yesus, au, ulih kuasa Allah Taala ti bisi ba Iya, lebuh kitai minta ngagai Tuhan, Aku pechaya Tuhan deka muka jalai ungkup kitai. Okay. Iya deka meri utai ke dipeguna kitai. Okay. Utai ke dipeguna kitai. Ukai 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 utai ke dikedeka kitai. Okay. Ut iya semina meri utai ke dipeguna kitai. Au, dipeguna tu tadi, keperluan tu tadi lain bisi bida iya enggau dikedeka. Enti Utai ke dikedeka kitai, peneka kitai mensia tu tadi mayuh. Enda ulih dipenuhi. Ok, enda ulih dipenuhi. Ka ke tu, ka ke nya. Lalu mayuh utai ke dikedeka kitai mensia. Tang Tuhan ti Allah Taala, Iya meri utai ke dipegunaka kitai dalam pengidup kitai tu menyadi. Enti kitai nadai kerita, lebuh kitai besampi ngagai Tuhan minta, Aku pechaya laban kitai begunaka kerita nya kena kitai mindah, kena kitai bekereja, kena kena kitai nganjung anak ke sekula, kena kitai beranjung orang ke sakit kini, au kena kitai nginjil bejalai nusi berita manah. Aku pechaya Allah Taala deka nyediaka nya ungkup kitai. Au tang enti kitai ka ka au utai nya tadi ukai ketegal. Kena ngemuliaka nama Tuhan tauka kena kepentingan nama enti ari keperluan kitai ti amat amat aku aku rasa Tuhan lubah iya nyaut sampi kitai. Nya alai menyadi arap ke Allah Taala iya deka meri utai ke kitai baik maya pandemik tu ekonomi enda manah tetap meh arap ke Tuhan. Bisi maya Tuhan muka jalai ngagai semua kitai. Jadi aku ngasai. Okay. Ba aku empu mayuh amat nama nya tadi pengurang iya sekumbang pandemik covid 19 tu nyerang menua kitai. Okay, bisnes enda mujur, ukai semina enda mujur, indah enda ulih dibuka kedai. Nyadi nya meh utai ke diasai mega. Tang aku pechaya bisi maya iya Tuhan deka muka jalai ungkup semua kitai. Okay. Tuhan deka ngeraika menua kitai, Tuhan deka memulihka menua kitai, nyadi semua orang ti sakit digeraika Tuhan, lalu mega ekonomi ulih bejalai enggau manah, lalu kitai mega ulih kereja, ulih gawa, ulih bisnes tauka ngereja semua utai nitihka utai ti patut. Nya alai menyadi ti dikerindu aku, Tuhan deka nyediaka, au Tuhan deka meri utai ke dipeguna kitai dalam pengidup kitai. Nya siti. Kedua iya semaya Tuhan enggau kitai. Lalu ketiga, semaya Tuhan ti ketiga iya nya. Allah Taala ti ngasuh kitai menang. Ba ayat ti ke 34, eh 33 enggau 34 dia, au, sapa ulih ngukum kitai? Jesus Kristus udah mati, ke udah diangkatka idup baru, ke duduk mua ari kanan Allah Taala, ke deka bejaku ngarika kitai. Sapa ulih, au, nya ayat 34. Uh, iya ke 33 tadi. Sapa ulih bedawa ke orang ke udah dipilih Allah Taala? Allah Taala empu deka ngumbai kitai nadai penyalah. Nyadi menyadi ti dikerinduka dalam Tuhan Jesus. Dalam kitai ti betapi enggau mayuh macham cabaran ungkup orang ti arapka Tuhan, ungkup orang Kristian kemaya hari tu tadi, mayuh utai perlu dihadapi kitai. Tau, indah mayuh isu-isu ti kontroversi. Tau, ketegal kitai ti enda dasuh nunda pengarap orang sepiak, tang kitai pechaya. Okay, dalam kitai ti betapi enggau utai baka nya mega Tuhan Iya ulih ngasuh kitai menang. Lalu baka nya mega ba pengidup kitai. Dalam kitai menghadapi mayuh macham dugaan tauka cabaran sereta masalah ti nuntung ba pengidup kitai, aku pechaya mega Tuhan deka ngasuh kitai menang. Tu siti ketiga utai ti disemayaka Tuhan ungkup orang ti arap. Okay, anang kitai kelalu uhh nama nya tadi kelalu tusah ati nyentukka kadang-kadang kitai tadi nyu ngambi pemutus ti enda tentu manah. Au, dalam sehari dua aku meda utai ti nyadi ba menua Kuching enda nemu nama kebuah tang bisi orang madah ketegal iya tusut runding. Tusut runding aku rasakan lah, au aku ngasaika nama kebuah iya tusut runding nyangka ketegal ekonomi kini, ketegal kereja iya nadai, duit iya nadai lalu nadai nama nadai agi pertimbangan dalam pengidup iya. Lalu iya ngambi pemutus ka terjun ari perabung bangunan tinggi, perabung rumah lima tingkat. Au enti kitai berati ke utai ti nyadi nya uhh tusah maya tu, dunya kitai kemaya tu. Enti kitai nadai pengarap tauka nadai iman, nadai Tuhan dalam pengidup kitai, kadang-kadang kitai tu tadi jampat amat ngambi pemutus ti enda tentu ngena ba pengidup kitai. Kadang-kadang pemutus nya tadi tau ngerusak, tau ngemedis, indah munuh kitai. Nya alai aku ngasaika sebagai anak Tuhan, setiap iku kitai bela napi bemacham-macham penguji maya ke diatu. Okay. Nyadi aku ngarapka au awak ke kitai sama-sama au ingat bahawa Tuhan bisi udah kala besemaya. Okay. Ukai ngasuh kitai alah, tang Allah Taala ngasuh kitai menang. Menang ngelaban penguji. Okay. Ti nyadi jam ke diatu. Lalu seterusnya, nya ketiga, lalu keempat, Nama utai ke dipelajarka kitai ari Jaku Tuhan tu tadi iya nya, keempat, Allah Taala ti selalu kasihka kitai. Okay. Ayat ti kepenudi ba 35, Sapa ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Kristus? Kati penusah tauka pemedis tauka pemerinsa tauka lapal pungkang tauka penyeranta tauka utai ti tau nganu nyawa tauka pedang ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus? Okay. Aku pechaya, taja pen kitai betapi enggau utai ke disebut aku tadi ba jaku Tuhan ba Rome bagi ke lapan ayat ke 35 tadi, mayuh macham utai ti nyadi dia tadi au. Penusah, pemedis, pemerinsa, lapal pungkang, penyeranta tauka utai ti tau munuh nyawa. Nya utai ti nyadi kemaya hari diatu mega. Kati utai nya tadi? Au, ulih nyeraraka kitai ari pengerindu Kristus? Enda. Laban Allah Taala madah, Allah Taala selalu kasihka kitai. Iya takkan ngelakka kitai. Okey, Allah Taala enda ngelakka kitai. Okey, enda ngelakka kitai laban Iya kasihka kitai. Nya meh kebuah Iya, okey, deka nulung kitai. Okey, indah Iya sanggup mati di atas kayu salib enti meda Tuhan Jesus datai ke dunya. Iya sanggup mati ketegal dosa enggau penyalah aku enggau semua kitai ti bedosa tu. Nya alai, baka ke pagi tu menyadi, kitai belajarka beberapa iti pekara tu. Au, ingat bahawa Tuhan besemaya ngagai orang ti arapka Iya. Okay? Iya selalu kasihka kitai. Ba ke nombor empat tu tadi. Nyadi kitai enda kediri. Bisi Allah Taala besereta enggau kitai. Bisi Allah Taala nyaga kitai sekumbang covid 19 tu tadi. Iya meri ke kitai pengering, Iya meri ke kitai pengerai, Iya meri ke kitai uhh perlindungan, okay, pembebasan, benteng. Nya ti diberi Tuhan ngagai kitai ari semua utai ti tau ngemedis, tau nganu nyawa, tauka lapal pungkang, tauka penyeranta, tauka pemedis. Tauka pemerinsa tu tadi. Nyadi kitai pechaya ba jari Tuhan kitai deka diau likun. Okay. Kitai anang ngandalka mensia tang lebih manah kitai ngandalka Tuhan. Laban Tuhan iya besemaya. Lalu kitai mega nemu lebuh Tuhan udah besemaya iya enda mungkilka semaya iya. Okay. Janji Tuhan tetap dikereja. Okay. Semaya Tuhan tetap deka nyadi ungkup orang ti arap. Nya alai pagi tu menyadi, kitai belajarka empat iti pekara nya tadi au. Nyadi, dalam kitai ti aaa deka nyambut teka nerima semaya Tuhan nya kedi nya tadi, nyadi sebagai orang ti arap kitai perlu belajar mega bekeni ko aaa tindakan kitai okay tauka runding kitai enggau penemu okay. Ti ngena ngambi ke ulih nerima semaya Tuhan. Au, ukai kitai ningal Tuhan nya tadi besemaya baka nya aja, tapi kitai enda nerima iya. Okay, kitai enda nerima, kitai enda berunding baka ni utai ti patut dikereja kitai, nama utai ti patut digaga kitai ngambi ke kitai ulih ngambi tauka ulih nerima okay, semaya Tuhan nya dalam pengidup kitai. Okay, Tuhan udah meri. Semaya iya tadi secara cuma-cuma ngagai kitai. Nyadi utai ti perlu digaga kitai nya kitai besedia tauka enda nerima semaya Tuhan tadi. Nama utai ti patut digaga kitai ngambika semaya nya tadi ulih dinyatakan tauka ulih nyadi ba pengidup kitai. Nya alai mayuh orang Kristian ke enda nerima semaya Tuhan tu laban nama kebuah? Laban sida iya enda ngembuan runding tauka penemu ti ngena. Okay, ngambika ulih nerima uhh semaya Tuhan tu tadi. Okay. Baka ni ku kitai enggau semaya Tuhan? Nyadi chara kitai nerima iya, iya nya kitai belajarka beberapa iti pekara mega. Okay. Okay, kitai muka ba room bagi ti keempat ayat 16 sampai 25. Au. Okay, kitai kitai macha jaku Tuhan. Okay. Rom bagi ti keempat ayat 16 datai 25. Tau aku macha ke kitai. Nya alai semaya nya bepanggai ba pengarap. Ngambika semaya nya beduduk ba pengasih lalu dijamin deka diberi ngagai semua peturun Abraham. Ukai semina ngagai orang ke nitihka adat, tang mega ngagai orang ke bisi pengarap baka Abraham. Laban iya apai semua kitai. Munyi ti udah ditulis, Aku udah ngaga nuan nyadi apai ke mayuh bengkah bansa. Nya meh jalai Allah Taala ti dikarapka Abraham ngaga semaya Iya enggau Abraham. Iya nya meh Allah Taala ke ngangkatka orang ari mati, ke ngasuh semua utai ti nadai nyadi bisi. 18 Abraham lalu arap. Abraham arap lalu andal ati. Lalu iya nyadi apai ke mayuh bengkah bansa, munyi ti udah dipadahka ngagai iya, Baka nya meh pemayuh peturun nuan. 19, Pengarap iya enda lemi lebuh iya berundingka tubuh diri nyau deka mati, laban umur iya kira seratus taun, tauka lebuh iya berundingka Sarah ke mandul. 20, Iya kakang ati. Iya nadai kakang mimit arapka semayang Allah Taala, tang mansang kering-sekering dalam pengarap iya ngemuliaka Allah Taala. Laban iya nemu Allah Taala ulih ngereja utai ti udah disemaya iya. Nya alai, ketegal pengarap iya Abraham dikumbai lurus. Leka nyadi leka jaku dikumbai lurus ukai semina dituliska Abraham aja, tang ka kitai mega. Laba kitai mega, kitai deka dikumbai lurus enti kitai arapka Allah Taala udah ngangkatka Jesus Tuhan kitai ari mati. Okay, 25, Iya udah dibunuh ketegal dosa kitai, lalu udah diangkatka ari mati ngambika kitai digaga lurus di mua Allah Taala. Nyadi jaku Tuhan tu tadi iya nya ngenang pasal baka ni kitai ulih nerima. Semaya Tuhan enggau penemu kitai, enggau pengarap kitai, enggau runding kitai. Okay. Ditu kitai belajar ke siti pekara ari Abraham. Okay. Lebuh iya uh, disemayaka ulih Allah Taala, iya nya ngasuh iya mayuh peturun. Okay. Ngasuh Abraham tu tadi mayuh tau, uh, peturun iya. Okay. Sedangkan maya Allah Taala tu bejaku ngagai Abraham, Abraham nya tadi nyau tuai amat umur. Okay. Lalu bini iya Sarah pen nyau mega tuai lalu mandul tauka enda ulih beranak. Okay. Nyadi bekeni ke utai tu ulih dipelajar ke kitai ba pengidup kitai kemaya hari tu dalam kitai nerima tauka jambut semaya Tuhan ba pengidup kitai ngambi ke semaya Tuhan. Ke empat iti tadi udah dipelajar kitai dulu tadi nya ulih disambut, ulih diterima, ulih nyadi ba pengidup kitai iya nya. Okay. Keterubah iya, okay, ba ayat ti ke 18, okay, anang kakang ati ku iya. Ke nombor satu, anang kakang ati. Ba ayat ti ke 18, Abraham arap lalu andal ati. Lalu iya nyadi apai ke mayuh baka bansa. Munyi ti udah dipadahka ngagai iya, Baka nya meh pemayuh peturun nuan. Menyadi ti dikerindu aku dalam Tuhan Jesus, sebagai orang ti arapka Tuhan, kitai patut ngembuan ati ti baka Abraham. Okay. Pengarap ti baka Abraham. Okay. Iya nya, lebuh Abraham arap lalu andal ati, okay, ditu iya nya mat ngajar kitai ngambika kitai nya tadi nadai bisi ati dua, ati tiga tauka anang kakang, ku iya ditu. Anang kakang ati ke semaya Tuhan. Enti Tuhan madah utai nya ulih nyadi, utai nya sigi tetap deka jadi. Okay. Enti Tuhan nya tadi uhh ngasuh kitai minta, kitai patut minta. Tang enti kitai enda kala minta bekeni ku Tuhan ka meri. Nya alai selalu diajar ngambika kitai orang Kristian tadi selalu besampi, selalu minta ngagai Tuhan. Laban ku jaku Tuhan sampai ke diatu kita nadai kala minta utai. Bah bekeni ku Tuhan ka meri. Nyadi utai nya enda nyadi. Semaya Tuhan enda ulih nyadi ba kitai. Nama kebuah kitai enda minta laban ati kitai agi kakang. Okay. Enti aku minta kada kada ke au kada ke ulih kada ke amat bisi kada ke ulih nyadi. Reti nya tadi kakang ati kitai nyambut semaya Tuhan. Kitai anang baka nya, tang kitai ngambi siti chunto tauka beteladan ke Abraham. Taja pan iya udah tuai, tang iya pechaya ke semaya Tuhan bahawa suatu hari iya deka bisi anak ke diri empu ari bini iya ti sah, iya nya Sarah. Au, lalu ari anak iya ke benama Isak nya meh au nyadi uhh nurunka Jakop, lalu Jakop nya meh ti nurunka 12 suku bansa orang Israel. Menyadi ti dikerindu aku dalam Tuhan Jesus. Ba pengidup kitai, anang kakang arap ka Tuhan. Arap ba amat. Okay? Arap ba amat kitai di dalam Tuhan. Enti Tuhan besemaya deka nyaga kitai, tu, au kitai mesti arap. Enti Tuhan besemaya deka ngibun kitai, kitai arap. Okay? Enti Tuhan besemaya deka ngangkat kitai, kitai pen anang kakang ati. Okay? Tuhan deka ngangkat ke pengidup kitai. Menyadi ti kido ku. Utai ti ulih dipelajarka kitai kedua iya nya bekeni chara kitai ulih nerima semaya Tuhan ba pengidup kitai tu iya nya ngeringka pengarap diri tauka enda lemi iman. Okay enti tadi anang kakang ku iya au ngambika kitai ulih nerima semaya Tuhan. Okay, anang kakang ku iya tadi. Lalu kedua tu iya nya ngeringka pengarap diri tauka enda lemi iman. Enti kitai belajar ari uhh ari cherita tu tadi iya nya pasal Abraham tu tadi ba Rom 4 tu tadi iya nya Ba ayat ke 19, ku iya, Pengarap iya enda lemi lebuh iya berundingka tubuh diri ti nyau deka mati, laban umur iya maya nya, laban umur iya kira 100 taun, umur Abraham maya nya suba. Okay, tauka lebuh iya berundingka Sarah ke mandul. Okay, Abraham iya berunding, Bini aku nyau tuai, bekeni ku iya ulih beranak. Aku empu pen nyau ga 100 taun. Baka ni aku tu. Okey, baka ni meh aku tu tadi ulih bisi anak ke diri empu, anak ari bini ti sah. Okey, nya tentu runding Abraham. Tang taja pen baka nya, Abraham tu tadi iya enda lemi pengarap iya tadi. Okey, iya enda lemi pengarap. Okey, lebuh iya berunding utai nya. Tang pengarap iya makin kering, makin kuat di dalam Tuhan bawa semaya Tuhan deka dijatakan, deka nyadi amat ba pengidup iya ketegal pengarap iya ti kering au enda lemi. Taja pen tubuh iya lemi tang pengarap iya mengkang kering. Nya meh utai ke dikereja tauka digaga Abraham ngambika semaya Allah Taala ulih nyadi ba pengidup iya. Baka nya mega ba kitai diatu menyadi. Enti kitai deka ke semaya Tuhan, au Tuhan nya setanah enggau kitai. Okay. Tuhan nya tadi meri utai ke dipeguna kitai. Tuhan nya tadi ti Allah Taala tadi ngasuh kitai menang. Lalu Tuhan madah, Aku kasih ke kita, aku rindu ke kita, nadai utai ulih nyerara ke kita ari aku. Nyadi kitai patut ngembuan pengarap baka Abraham. Okay. Iya nya Mengkang kering tauka majak kering taja pen lemi tubuh tang pengarap nya enda tau lemi. Pengarap nya awakka mengkang kering. Okay. Seterusnya, ketiga bekeni ku chara kitai ulih uhh nyambut semaya Tuhan ngambika ulih nyadi ba pengidup kitai nya ngemuliaka Tuhan ti Allah Taala. Ba ayat 3 20, Iya nadai kakang mimit arapka semaya Allah Taala tang mansang kering sekering dalam pengarap lalu ngemuliaka Allah Taala. Okey. Ba ayat ke 20 tadi. Ngemuliaka Allah Taala. Abraham tu tadi iya ngemuliaka Tuhan. Okey. Iya ngemuliaka Tuhan. Nya meh kebuah semaya Tuhan ulih nyadi. Nyadi aku meransang kitai ke orang Kristian kemaya hari diatu. Okey. Dalam kitai deka nyambut semaya Tuhan, awakka kitai enda kakang ati, awakka kitai tetap kering dalam pengarap, awakka kitai mega ngemuliaka Tuhan. Okey, ngemuliaka Tuhan tu penting. Dalam setiap nama pengawa ke digaga kitai, kitai ngemuliaka nama Tuhan dulu. Okey, bisi jaku Tuhan madah, baik kitai makai, baik kitai tinduk, awakka kitai ngemuliaka Tuhan. Nya alai menyadi ti dikerindu aku. Okey. Ngambika jaku Tuhan tu tadi, semaya Tuhan tu tadi diterima disambut kitai. Okey. Lalu awakka kitai tadi tetap ati teguh ketegal semaya Tuhan, nitihka Tuhan, arapka Tuhan kitai, iya nya kitai enda tau enda ngembuan tiga iti pekara nya tadi. Baka Abraham tadi au, enda kakang ati, lalu pengarap iya makin kering, lalu iya ngemuliaka nama Tuhan. Nya beberapa iti pekara ke dipelajarka kitai pagi tu. Nyadi aku uhh ngasaika nyangka utai ke dipejuraika kitai tu, utai ke dikunsika aku enggau kitai pagi tu nyangka iya enda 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 lenak. Okay. Nyadi nya meh naka utai ke ulih di diaduka aku ngambika kena meransang pengarap kitai tetap ati teguh di dalam Tuhan au pengarap kitai tadi ketegal Tuhan ti besemaya ketegal semaya Tuhan. Lalu semaya Tuhan enda enda kala bula lebuh iya udah nyebut utai nya deka dikamatka dalam pengidup orang ti arap. Nyadi kitai perlu ngembuan. Okay. Ngembuan tiga pekara beteladanka Abraham tadi, iya nya enda kakang ati, lalu pengarap iya makin kering sereta mega ngemuliaka nama Tuhan. Nyadi sebagai kesimpulan tauka ke jaku simpul jaku Tuhan ke dikunsika aku enggau kitai baka ke pagi tu menyadi iya nya aku ngarapka semua kitai orang ti arap anak-anak Tuhan okay enda milih nya Dini-dini alai kita jam ke diatu, baik kita ti bekereja jauh, baik kita kereja di tasik, baik kita diau di benua bukai, di Sarawak, di Sabah, di Semenanjung Malaysia tauka dini pen endur kita ti ulih ninga tauka ulih meda jaku Tuhan tauka live streaming kitai baka ke pagi tu. Aku ngarap ke kita, okay, ngarap ke kita, ngarap ke aku empu mega, okay, tetap meh kitai. Dalam Tuhan, taja betapi enggau mayuh penguji, laban semina orang ti tan datai ke pengujung aja ti nerima perais iya tauka mahkota pengidup. Nyadi aku ngarapka semua kitai mengkang tetap ati teguh. di dalam Tuhan ketegal semaya Tuhan ti enda kala enda kala puntan tauka enda kala balang. Nyadi arap terima meh berekat ari Tuhan ulih jaku iya ti meransang ngambika pagi tu kitai semua ulih diangkatka pengarap kitai di dalam Tuhan. Okey nya mimit jaku Tuhan nyadi ke ulih dikunsika aku ngagai kitai. Nyadi enggau nya aku uhh meri awak ngagai MC kitai. Jadi terima kasih uhh sebedau nya kitai besampi dulu. Okey kitai besampi, besampi ke jaku Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, pagi tu kami gaga ati laban kami ulih muji mesai ke nama Nuan, kami ulih mega ninga ke jaku Nuan. Ngambi ke kena meransang pengarap kami ngangkat ke pengarap kami ngajar kami Tuhan. Lebuh kami lemi, awak ke jaku Nuan nyadi ke pemakai rohani kami ngambi ke kami kering dalam pengarap kami bahawa awak ke ati kami mega tetap teguh di dalam Nuan, pengarap kami semakin hari semakin dikeringka taja pen kami betapi enggau mayuh macham penguji jam ke diatu Tuhan laban taja pen kami betapi enggau mayuh macham penguji tang semaya Nuan Tuhan nya ti ngasuh kami kering agi di dalam Nuan baik dalam pengarap kami ngemuliaka nama Nuan awakka kami mega Tuhan Jesus nyambut berkat-berkat ti ti datai ari Nuan dalam pengidup kami laban kami nemu Tuhan ke disembah kami Tuhan ti idup Tuhan ti bekuasa Tuhan ti kala enda kala ninggalka kami Tuhan ti enda kala ngelebuka kami Tuhan pagi tu jaku Nuan udah dikenatai awakka genap iku kami ti ninga deka diberekatka ulih jaku Nuan nyadi nya alai Tuhan Tu meh sampi kami pagi tu, berekatka semua anak-anak Tuhan, awakka semua kami bulih pengering, bulih pengerai ba maya uhh pandemi covid tu ti nyerang menua kami. Kami pechaya ulih kuasa ti datai ari surga, ti datai ari Tuhan, Tuhan Allah Taala kami, menua kami deka digeraika ari penyakit uhh covid 19 tu Tuhan. Terima kasih Jesus, tu sampi kami, puji mulia ke nama Nuan sekali baru, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami besampi minta semua tu. Amen. Haleluya. Okay. Terima kasih. Terima kasih ngagai orang ke udah uh, ngenatai ke firman Tuhan tadi. Aku percaya nengah firman Tuhan ke disampai tadi mayuh orang diberkati. Haleluya. Jadi diatu kita udah datai ngagai pengujung acara. Sebelum kita nutup uh, sembiang kita aku minta Pastor Michael ngemai kita dalam sampi. Shalom, haleluya. Kitai muji nama Tuhan laban kitai udah nemu ke gempuru kitai. Nyadi terima kasih mayuh ngagai semua bala ke udah meda live streaming ngena FB kitai baka ke pagi tu. Nyadi puji nama Tuhan awakka semua kitai diberkati ulih Tuhan. Ngarapka ba minggu ti ke datai kitai ulih betemu baru lalu kitai deka ngasaika berkat-berkat Tuhan ke disediaka Tuhan nengah lagu puji sembah kitai. Pia mega nengah Jaku Tuhan ke deka didinga kitai ba masa ke datai tu. Haleluya! Aram kitai besampi ku ngiring kitai. Apai kami di serega, kami meri terima kasih laban kami udah ulih nembuka gempuru kami diatu. Kami beterima kasih ke Jaku Nuan ka udah dipelajar, ka udah dikenataika bala kami ke mai Jaku Nuan. Kami nemu Tuhan bawa Jaku Nuan nya meruan belama. Jaku Ria Tuhan ti meransang kami, ti ngeringka pengarap kami, nyadika bekal empu kami sekumang kami dalam dunya tu. Awakka Roh Kudus ba Tuhan ngering kami, ngiring ngembing kami, ngambi kami enda labuh dalam penyalah, sekumang kami nganti penatai Tuhan ti kedua kali. Lalu kami ingatka mega Tuhan menua kami Malaysia tu ke dalam jari Nuan. Berkatka menua kami tu, berkatka semua pemerintah kami. Kami beterima kasih ke pemanah Tuhan nengah sida tu. ke ulih merintah enggau badas ke ibuh ke sereta berati ke semua rayat di menua Malaysia tu enda milih nama bansa enda milih nama pengarap mega. Awakka Tuhan memberkati sida iya. Kami besampi awakka Tuhan terus memulihkan ekonomi kami ba masa ti ke datai tu. Tuhan mega berkati orang ke sakit di dini-dini endur baikka di hospital baikka di baikka di rumah awakka kuasa Tuhan ti ngeraika sida iya ambika sida bulih pengering ti baru. Kami mega ingatka bala lutur, bala misi ke bebendar mega gawa ngadu nemparuka orang ke sakit. Awakka Tuhan mega terus meri sida pengering memberkati keluarga sida iya Tuhan. Awakka Tuhan terus memberkati anak-anak kami ke besekula ngena online diatu dini-dini endur pen sida iya. Awakka Tuhan terus meri pemandai beri penemu sida iya ngambika nama Tuhan dipuji dimuliaka. Terima kasih Tuhan Jesus kami gaga ati muji muliaka nama Tuhan laban pengerindu nuan pengasih nuan chukup pada semua kami. Haleluya dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Terima kasih banyak semua kitai. Tuhan Yesus memberkati.